Cześć, witajcie tutaj ASW, a to jest kolejny odcinek z Afterfall Insanity. Jest ze mną po raz kolejny Mikołaj. Ha! Ja dzielę z Foxem. Game. Jedziemy. Może w tym odcinku nie łudziłbym się, że uda nam się opuścić ten smutny jak... Ten smutny. Smutny, ciemny i w dość stabilnej palecie barw, co niekoniecznie jest pozytywne. O! Ja pierdolę. Ale jaja. Robimy wyścigi. Dron z tego, z Ghost Recona. Turbo. Ciu. Tego bym się nie spodziewał, powiem szczerze. Ja też nie. Ratuje to trochę tę grę. Znaczy ona nie jest jakaś zła. O. O. Wściekły rolnik. Rolnik sam doleje, nie? Cheesy. A. A nie dojechałeś chyba do celu w końcu tym. A właściwie po co ty tym jedziesz? Nie wiem po co, ale jadę. Właśnie. A nóż gdzieś dojadę. Muszę kogo... Może znajdę jakieś dolary. W ogóle to tym fragmentem ta gra powinna być prezentowana na wszystkich targach, nie? Tak. Nie. No i koniec gry. Ale czemu się... Co? A, zepsułeś go. A on był tak istotny widocznie, że nie jechać lepiej tam. To gdzie mam jechać? Może co? A może trzeba przeczekać moment, jak ta łopatka jest tak, wiesz... się zmieścić. Bo jest jedna ułamana, o! I tu można by było przejechać. Aha, no. O, i teraz też. To na celu już dobrze. I teraz jak... nie. I teraz. Chujowy ze mnie kierowca dronu. Ciekawe czemu to się niszczy, skoro to się kręci w tempie... wolnym. Okej? Okej. Gazu! Może ja? Może ja? Przejmuję pady. Gdzie jest gaz? W triggerze? Tak. Nitro turbo. Mierzony. Szczał mierzony. Nie. Okej. Proś! No ale nie wiem czemu to jest takie ważne. I kipło się na plecy Biedrona i po misji. Ale ten silniczek jest zarąbisty. Co to? A co światło, dobra. Już się nie mogę doczekać, jak się dowiem po co. Ja też. Po co się to dzieje. Jak tam chyba trzeba było. Coś tak czuję. No. A jest taka przerwa znowu, nie? Mhm.
Gazu! Nie. Można było. Nie. Dobra, daj. Ale już Daj! wiem! Daj! Ja! Daj! Dobra. Ja jestem szpeczem od małych autek. Dobra, dawaj. No nie wyhamował! Kurwa, głupku. Chyba ty. Pedał. Koala. Tu jest hamulec? Tak. Czemu nie hamuje? Pytam się grzecznie. No nie umiesz. Droga hamowania 13 metrów. Sześciennych. Jaś! Prądy! Po co się to robi? To wszystko. Ja pierwszy. Cały mój wysiłek poszedł na marne. Teraz. Dawaj. No było jechać. I pomału! Musi być jakiś zakręt czy coś. A nie ma. Przecież nie można tu... Aha, bo to przestaje się robić, widzisz? A no. Czekaj, czekaj. I dawaj. Dawaj! No. Chyba w prawo. Nie da tam wyskoczyć, nie. Stop the fan. Zatrzymać fanów. Fana! Ale po co on ma... Może po to. Co? Już? No na to wychodzi, że trzeba chyba teraz wrócić jakoś. Aha, bo on zatrzymał tego, fana przecież, nie? A, no. Zamknęli. O chuj chodzi. A, nie. Aha, to jest... Ura! Będzie jeździł po tych łopatkach. Ciule. Kto wpadł na pomysł tego etapu? Się zastanawiam. Kto był tak mądry? Panowie z Need for Speeda. Skąd oni się wzięli w tej firmie? Co to... Nawet nie wiem, kto to zrobił w sumie. Kto to popełnił? Taki kategoryczny błąd. Czemu? Jest bardzo przyjemna gra, tylko niektóre pomysły są... Niektóre pomysły... Aaaa! Niektóre pomysły są dość kontrowersyjne, na przykład ten. Jak odważnie poszedł naprzód. No to jest jeden z najbardziej takich porywających fragmentów, rzekłbym. 10 metrów spaść może, ale jak go dotknie, kurna, ten łopatka od wiatraka, to już czapa. This should make things easier. A, będzie zaś cięcie kabla. Animacja przecinania kabli była za skomplikowana, więc fade outa zrobili w Tak, tym okej. momencie. That's open. Aha, to było tyle... Już nie będę brzydko mówił, żeby jedne drzwi otworzyć, The shaft behind które w this innej building sytuacji by się same otworzyły bez powodu. Wymiana ciosów. Już się nie mogę doczekać wyjścia z tego bunkra, bo jestem ciekawy, co będzie, jak nie trzeba będzie zakręcać zaworów i tych drzwi otwierać. Będzie koniec gry. Nie. Okej. Siekiera. Matyka. Arex Note. Dobra, weź to może. No, drzwi otwarte, można napieprzać. 15 minut pewnie stracone na tym. To tu? Nie. I tu. Jeżdżeniu tym ciulikiem małym, głupkowatym. Co to tam z powrotem? No to wychodzi. Zaś będzie dekontaminacja.
Wixy Albercik ma znowu... O nie, przepraszam. Jak najbardziej uzasadnione wrażenie. On się cofał dziwnie. Pijany! Pijany jest! Large pipe. Kulturalnie. Kurtuasyjnie bych rzeknąłby. Gen! Albercik kopnął jakby 8-latek bale kopnął. Nawet nie. Tak od niechcenia. Jesteś zmęczony życiem, cały brudny, lata po jakimś bunkrze ciemnym, smutnym. Nikt go nie rozumie. Już zamiast ciąć się, to tnie innych. I moja ulubiona część gry, czyli napis: w razie potrzeby zbij szybkę. Tak. O nie. Jakiś huge generator. Zagadka logiczna. To nie jest rozwiązanie. Ha! Włączone. Wyłączone. Dobra. Nie tu, nie tu. Matko, co on będzie robił, jak on wyjdzie, jak już nie trzeba będzie You włączać have to energii? leave the shelter. No to. Wróci Mowiksy. Coraz lepsze. Nie wiem, czy jest tego zasługa, że nawet mi przez myśl nie przeszło, żeby się przestraszyć. A w Dead Space srałem po gaciach. No tylko ty. Szczególnie w pierwszym. A w Dead Space to było jak to inaczej. No wiadomo, kosmos to już to tu w Polsce to się jakoś tak... I idąc po 10 do sklepu się bardziej boję niż tutaj, dlatego no wiadomo. Polak się tu nie ma czego bać w tym Właśnie. klimacie. Bo to jest This doesn't look like an pierwszyzna, że tak powiem. Świeża siekiera. Żeby nie było, że leci na używkach. Ohohoka, ładna przeszklona winda. O, już wejdźmy. No, weszliśmy. Ale jakoś tak, patrz, jakoś tak jest, nie? Patrz, coś ten, patrz, kurna, patrz. That must be the Oh. administrative area. Dziękuję. Już 14 chapter. No, jakoś się tak robi, już powoli się klaruje sytuacja, że tak powiem. Do końca gry, nie? Do końca gry się wyklaruje. Ojej. To babka jest chyba. Po figurze patrząc. Albo hop o dobrej figurze, jak ja. O. Świntuchy. Wszystko się przyda. Notice roty. Ojej. Marcin, dobrze się zastanów. Patrz, może ja przestanę, nie? Bo tutaj wróg. Dobrze. Ten to co? Ten to. To się nazywa... Wróg z dupy. Uff. Ach, znowu ta presja czasu.
What the fuck? Co to kurwa? To jest kurde. Lej go! Szkoda amunicji. Tłucz go! Dobrze, lej mu! Jebnij mu, kopnij go! Nie. Ta gra jest taka trochę jak... Ej, to jest patrz. Ej, to jest Piłsudski. Nie? No. No. To ja dobrze mówiłem, że kurna ten hop jest normalnie na Piłsudskim, nawet nie wzorowany. To jest jawne... Uber! Uber decontamination. Ta gra jest trochę jak blondynka. Ładna i durna. Oczywiście nie każda. To większość. Tych co znam. Maybe there's Oho, jaka dekadencja. Tylko te monitory wyglądają trochę jak te pierwsze LCD-ki. interesting. Shit! Czekaj, Piłsudski! Piłsudski, czekaj! Enough of this nonsense. I know what you've done. Jak przez 3 godziny. Piłsudski coś ty zrobił, już jeden zamach stanu już się wpierdoli. Znaczy, na dobre nam to wyszło de facto, ale... And what about those who didn't trust you? Expendable casualties? What about other dwellers of glory? It was you who killed them. You made sure Co that oni tu people grają? Oni framed się me tu by wszyscy your zachowują sons jakby byli were beyond o czymś help. porządnym. Sent armed guards after me. A really cunning plan. Koka z F-16 równa się coś takiego pewnie. Pity it's over now. Nie, I don't know what Skąd you're wiesz? talking about, Tokai, bo mam sąsiadów. but you're right Ja about one też. thing. On w tym monitorze wygląda jakby był na PlayStation 1 odpalony. Everyone's dead. No. Trochę gorzej nawet. Congratulations, Tokai. You have probably killed half of the Earth's remaining population. Do not talk to me like I was the one who did it! It was your fucking henchmen who caused the contamination spread that either drove people insane or turned them into mindless mutants! This ends now. I will get you both. I have no idea what you're O co tu chodzi? To jest tak absurdalny dialog. Ten Piłsudski nam wmawia, że myśmy kurwa wymordowali pół ludzkiej populacji, bo ten bunkier i ci Polacy to są jedyni ludzie, którzy żyją na świecie w tym momencie. Ten mówi, że nie, to o co chodzi? Nie wiem, albo to jest jakaś gruba intryga, albo to jest debilizm po prostu, szczyt. Teraz będzie Karoliny szukał. I'll take care of Przez 3 odcinki. Przez 3 etapy. So, Wyjechał trochę na górę, teraz wróci windą pod ziemię, na stare śmieci. Ciemno jak w dupie upalacza okrętowego. a different one. O, nie będzie musiał szukać. B? What are you doing? To co? I don't know what to think. Ona go zastrzeli, koniec gry. To by Dziękujemy. było dobre zakończenie, szczerze mówiąc. Don't get any closer. I will shoot if I have to. I will kill you for what you've done. Everyone's dead. Why did you do it? Carolina, you know me better than anyone else. Czyżby był koniec gry? Cicho. You should understand best that someone's trying to frame me. They tried to select the most suitable people for an expedition outside, to gather intel on the surface. What? I found some notes, written by someone within the shelter's authorities. And what about all the people? What about us? The man who caused the contamination worked under the Colonel's orders. Please believe me. Everybody's against me. Don't tell me that you are too. Come on, lower the gun. I don't know what to believe in anymore. I'm afraid of you. I don't know. Carolina! Presja czasu, nie wiem co robić. Biegnij na górę. O nie, tam był. Ej. Nie. A,
Biegnij. A jeśli ktoś rozdupta, może wreszcie trzeba będzie wyjść na powierzchnię. Oby! Biegnij! Jej, jaka presja. A teraz Albercik się nie boi w ogóle, jest dobrze goniutki. To moja sielanka. No jest tylko... Nie! Biegnij! Presja czasu! No nie! Świetny moment. Byłaś. No wiem. Dobra, dobra. Co mam zrobić? Kolejkę ustawić na dobry tor. No czekaj. No bo, no nie tak. Co mam zrobić? No na dobry tor ją musisz umieścić. Tu? No nie wiem. Nie. Presja czasu trwa. Aczkolwiek Albert zachowuje silną presję. Niestraszna mu śmierć. To jest śmierć, którą żyje w kraju, w którym jest SUS. I inne tego typu organizacje. Biegiem, Albert! Farewell, Glory. Opuszczamy bunkier! Ja pierdolę. A teraz jeb, czas się skończył, wybuchło. Nie zdążyłeś cfelu, nie zdasz matury. Dziękujemy. Pozdrowienia od całego zespołu, który tę grę zdevelopił. Nie wierzę, nareszcie koniec tych smutnych, klaustrofobicznych, gównianych terenów, gdzie nic nie widać, gdzie trzeba palić latarkę. Yes! Jest! A to jest to miasto, gdzie będzie bar mleczny. No wiem. To jest pod wodą? To są po prostu błędy graficzne? Nie, to są wiksy Alberta pewnie. Może deszcz pada po prostu? Przecież wygląda to jak... Nie. Może to tylko u nas tak wygląda. Ale jakieś wiksy mamy. I to jeb z tą kolejką. Gadłem. Jepsnął. Angel with headless angel. Albercik. Ziemia. Nie jesteśmy w This jakimś... is Earth. It hasn't suffered as much damage as we thought. Maybe Aha, that's to why oni we siedzieli won't przez accept. cały czas w bunkrze, on teraz wyszedł bez żadnego tego na powierzchnię i... Przecież, marnowałem tam 35 lat życia siedząc w bunkrze. Teraz się okazuje, że mogę se latać po tej... kurna, postapokaliptycznej Warszawce. Ej, patrz! Wolna Polska. And so, the glorious glory ends. Ale jaja. A to jest w ogóle, to jest Warszawa chyba. No. Tylko patrzeć Pałacu Kultury. Ale jakieś wiksy ma. Need to find her. Coś mu się marzy. Looks like I have to take a detour. Tu będzie kurna tutaj gdzieś. No, 35 lat w bunkrze, a tu se żule latają normalnie. Wszystko w pizdu zmarnowane. Całe życie. Wszystko szukać napisów Arka Gdynia po ścianach. Arka Gdynia, kurwa świnia. Co ty robisz, Lambercik? Jak się do jednego? Polska się wiele nie zmieniła w sumie.
Kruxys. Śmierdzi. Skąd wiesz, że śmierdzi? Czuję przecież, że śmierdzi. Sam piszę na tym murze. Rany boskie. Jestem koniem. Rany boskie, jestem kioskiem. Ja pierdolę. Co to kurwa jest za hasło? Żule? Hey, you there! Jest! Jest! Jest, kurwa! Bąk Jest! mleczny! Jest! Doczekałem się! Po to grałem! Możemy kończyć serię. Właśnie, kończymy. Nie. Ale to są te banioki! Ja 17 lat życia czułem ten smród. Pod oknami, bo mam niedaleko okna. Czasami śmieciarka przez 2 tygodnie nie podjeżdżała się, wysypywało to wszystko. Bar mleczny. Chyba neon się stupił. Nie. Taka... Amerek czytałem. Ba, mleczny! What the fuck? I'm gonna eat a hamburger. Nie działa? A to nie możesz kopnąć? Albercik, geniuszu? Nie możesz, dobrze. O! Co za wiksy jakieś? Uda. Albercik! Ty coś piłeś? Oj. Mięso? I need to find another way. Gdzie tu radio działa? Telewizor. Jaki Czemu nie mam takie telewizory? Kurno, to jest rok 2000 któryś, bez przesady. Chyba, że im zakazali tego, importu wszelakiego. I dalej jadą na rubinach. Oj. For fuck's sake! Jak w tej grze piła. To jest mała. O kurna. Ktoś się nie da, ktoś się dał. Nieźle nadziany. I wonder what this is for. By Thomas. It's not working. Najważniejsze, że już żeśmy opuścili smutny, brzydki bunkier na rzecz smutnego, brzydkiego miasta. I need to find a way to open this door. That's what I was looking for. Maybe rigged with another little surprise. Bezpieczniki teraz zbieramy. Shit. One more fall like that and Pierwszy raz się dałem zaskoczyć. you. I'm scared, Doctor. I feel like the whole world is turned against me. Do you know that feeling, Doctor? You son of a bitch. Nie, powiedział całe zdanie. Ho, that tone is uncalled for. Every citizen of Glory who truly desired freedom Kiło, fought to nie lose. doczytałem się. I was merely a hand that made their wish come true. Don't look at me like that. You were no different. You despised all those rules and all the people following them. No, I was frustrated with them, despised. I despised only the thing they represented. I never hated them. They were innocent people. They didn't deserve such a fate. Oh, please. No one is innocent. They allowed for a police state just to live a little longer. A life like that is not living at all, Takai. It doesn't justify killing all those people. It does. Just because they didn't share your worldview? Yes. Just because they were in your way? Yes. And the To current... za bydle jakieś. No. What? That old prick. Well, let's just Stary say he fiut. served as a captain. Dobre określenie. But I never killed anyone on his behalf. What? This session is over, Mr. Tokai. It's time for you to move on. Wait!
It's not over. Not until I say so. You hear me? I'll get you! He wasn't acting on the Colonel's behalf. Ciekawe. Just what I need. Uhuhu. No proszę. Heavy Rain. Aż nadal kopię te drzwi tak energicznie. Nie obliżając 8-letnim synkom, co kopią bale z nudów. Ale kopią mocniej. I teraz nastanie światło. Power that heavy door. O, nie nastała oczywiście. Tylko, że się drzwi otworzyły. Które? No jakieś drzwi się otworzyły. No, tu byliśmy, tak. No. Może te? Nie. Kurna, no. Zagadka logiczna. Znajdź drzwi, tępy. Ciulu. Może te. Może te. It's just a What regular. the fuck? Great leaders, great madness. A, nie ma czasu na czytanie książek. Książki to sobie można poczytać w domu. Własnym. O, brele tam leżą. A no. Jesus Christ! Jak w tym w lśnieniu. Here is Johnny! For the love of... Ja pieprzę, najpierw wrąbnął się koło drzwi, a potem sam odrąbał sobie głowę. Weź sobie tym siekierę lepiej. Nie masz broni w ogóle. Nie da się. A musiało mi fantastycznie to wejść, tak? A ciekawe, czy najpierw ją wsadził w drzwi, a potem odrąbał sobie głowę, czy może w innej kolejności. Te. Też. Trzeba wziąć siekierę i rozwalić drzwi. Znaczy, te dech... Jak to rozwiążę? Maybe I can Normalnie. find a way to use it. Other than... Jeps, jednym tym 6 desek. Ile ich tam było? Tylko złe. Find the... O, co my tam mamy na tej ścianie? Another one. Zobacz. Boga... Nie. Bogata, co... Bogata, co ukradnie, ukradnie będę się... JP na 100% nawet dali. O, i faktycznie. No tak. To jest humor, To jest humor, to jest humor zrozumiały tylko dla kraju z nad Wisły. O, nawet jest ten jakiś. Dom uciech. Na to trzeba wejść normalnie. No... Teraz, dobra. Naskoczył. It's all over Plank. because Oj, na tym śmietniku pisało ZUS? is dead. Rzeczywiście! Ja pierdzielę. Coraz głębiej, coraz głębiej. Ta gra Wreszcie się zamiast horroru... zaczyna się robić ciekawa. Ta gra zamiast horroru... robi się coraz bardziej śmieszniejsza. Coraz bardziej śmieszniejsza. Śmieszna. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dobra. Tu. Ja pierdyle! Jaki ten, kurna, partyzant! Bez zębów. Bez ręki. No cóż, jak kto lubi. A long, long time ago, in a cave hidden under the castle, dragon
O, są nawet skrzynki z charakterystycznym G od gazy. I to nie ten z Call of Duty. Ej, wszyscy noszą takie te. Garnitury. Te. Alany Wake'i to są przecież. Żeby tak tłuc warszawiaków. Dobrze! Jedziesz, Goroli! Albercik to uporządny ten, kurwa, Ślązok. Fajny zaczes. Adolfik. No już... Ale czemu oni są wszyscy praktycznie... Znaczy nie praktycznie, wszyscy mają te szare marynary. O, gazeta. Newspaper, jaki newspaper? To jest kurna ten pewnie. Wyborcza. To... Wybiórcza. O, gra logiczna. Ja pieprzę, wszyscy tacy wrócy, ty chyba na Pradze jesteś. Co? Ty chyba na Pradze jesteś. Czy innym Żoliborzu. Praga raczej. Uciekaj! Kurwa, jaki się już na bilet A go! Ciulu. Masz, Gorolu! Nażryj się! Kopnij energicznie. Olej. się poślizgnął i się wdupił tam na dół. Tak. O, anarchię nawet ciurnęli na murze. Gdzie? Tu. Było w ciele. Właśnie przekroczyliśmy Wisłę. Trochę się zmieniła. Królba. Gdzie teraz? Tu. Tukaj. Tokaj. Ej! Tutaj. Co to jest? Ooo! Soplate. Bierzemy. Warszawiaki! O! A to już typowe dresy. Dajesz Goroli! Witała Polsk. Dobra. A ci na niego role nie będzie role. Soulblade. Hookblade prawie. Hookblade. Gorolu! Czele... Uciekaj! Yeah. Quick time event. On tam strzelił, tam wybuchło. Ciup, jakie te, panie. Get him! Co za emocje, ciu, ledwo do Warszawy wyszedł, już go jadą. Nawet ciężarówkę na niego zrzucałem w powietrze. Lucky bastard. Czyżby Wiksy? Może nie. A może to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Tak, czekaj. Ha! I to jest naprawdę dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Z tej strony był ASW. Lekcja jest taka. Nie jedźcie do Warszawy. Właśnie, bo będą zrzucać na was ciężarówki. Z tego tam. I Będą będą was was- zastrzelić, zabić, łby wam urżnąć. Tak, Nie polecamy. właśnie. Jak już mieszkacie w Warszawie, to się wyprowadźcie.